Marten hat de kribels yn de poatsjes. Hoe dat sa kin? No, it is maitiid. Yn 'e tún bloeie de snieklokjes en de sinne skynt. En dan krijt Marten altyd de kribels yn 'e poatsjes. Dan moat er wat dwaan bûtendoar. Ik ha wol nocht oan fervjen. Efkes tinke, wat sil ik no even fervje? Oh, wachtsje, ik wit al wat. Hy hellet in pot griene ferve, in kwast en in pear stokjes om der yn om te rieren. Dan stapt er troch de tún en giet nei it lytse gersfjildsje. Dêr stiet in wipwap. Mar wat sjocht dat ding derút! Alle ferve is der hast ôf. Zo, do kinst wol in kwastke ha. Ik, ik jou dy in moai grien kleurke. Dan bist wer as nij. Sa, sa. Marten giet drok oan it wurk. Earst wol er de middelste peal fervje en letter de planken. Marten strykt en strykt en hy sjongt der fleurich by. Boppe Marten syn holle fljocht in fûgel. It is Lippe de Ljip. Dy is ek wer bliid dat it maitiid is. Hy ropt it hiele lân oer fan. Kiewit, kiewit. Ynienen sjocht er Marten by de wipwap. Kiewit, Kiewit! Hoi, Marten! Wat dochsto dêr by dy wipwap? Hoi, Lippe, bist der ek wer? Oh, no, ik, ik fervje de wipwap grien. Fynst it net moai? Hmm, bist noch lang net klear fansels. Nee, mar foar Mar it knapt der fêst wol fan op. Lippe giet yn it midden op 'e planke sitten en sjocht nijsgjirrich nei it wurk fan Marten. It sit noflik sa yn it sintsje. Lippe hat eins noch nea op in wipwap sitten. Hy fynt it mar wat nuver, sa'n peal mei in planke derop. Hoe soe it eins fiele op in wipwap? Soe in ljip ek wipwappe kinne? Marten, mei ik ien kear mei dy op 'e wipwap? Ien kear mar. Wolst dat echt wier, Lippe? No, ik wit net, hear. Ik. Uh... Ja, Marten. Toe no. Hast de plank ommers noch net ferve? Ja, dat is. No, doe dan mar. No, mar, mar, mar dan moatsto oan it iene ein fan de wipwap sitten gean. Hè? Doe dan. Ja, no hâld ik, ik de planke wol fêst. Marten hâldt de planke goed fêst en Lippe fljocht derop. Dat giet prachtich. De planke bliuwt moai op 'e grûn. Dat komt omdat Lippe derop sit fansels. Marten giet op 'e teannen stean om op it oare ein te klimmen. Oeh, dat falt net ta, hear. Hy moat wol op it oare ein sitte, oars kinne se ommers net wipwappe. Ik ha de planke fêst, mar hoe kom ik der no op? Eh, eh, oh, oh, wachtsje. Ik, ik, ik spring erop. Eh, earst it iene poatsje en dan it oare. Domme, domme moes. Hy is fierstente swier. De planke ploft omleech en Lippe, Lippe sjit fan 'e planke ôf de loft yn. Boem, dêr leit Marten. Mei de poatsjes omheech op 'e grûn. Lokkich dat Lippe in fûgel is. Oars hie dy ek yn it gers lein. Hast dy sear dien, Marten? No, no, nee, in lyts bytsje, Lippe. Oh, hoe kin dat no? Wêrom kinne wy no net wipwappe? No, ik, ik wit it net seker, Marten, mar ik tink datsto te swier bist. Sjoch, ik bin in fûgel en fûgels binne net swier. Oars soene wy ommers net fleane kinne. Oh, bin ik te swier? En, en do bist te licht? Hoe moatte wy dan wipwappe, Lippe? Hoe moat dat dan? Oft it Marten en Lippe de Ljip noch slagget om tegearre te wipwappen, dat kinne jimme moarn sjen. No mar lekker koese, oant moarn!